Uachtarán agus bhuaigéad míle fáilte ag Gradaim Chumarsáide an Oireachtais 2017. Tá muid seo san aonas isí ag go láirne agus tá muid cruúla beo ar híomh TG Cahead stad TV agus tá muid cruúla beo Chumaesáide ar híomh an Oireachtais an Oireachtas.ie agus bhána míle fáilte chuirh buna bit atá i breanúin in seo an nocht. Bémuid ceúras do an obaid atá dianta ag locht na meán Chumarsáide Gaeilge ó cheanna bliana agus bíonna túfasán tá go leor daoine agus agrachtaí animníthe in seo an nocht agus tásúlamsa go mé me a caint leis go de smóg an na daoine ar réanas in seo an nocht. Bémuid ceúra na láirithirí, na léirithirí, na chláirichaí agus Locht Radio agus marsinte agus muid súil go mór lei sin. A chumá lei sin im líana bémuid comóra Chumaesáide agus gon chéadúir i riamh bé an Oireachtas a bronnta Gradaim Iarmhais agus im líana dinthir sin I gcuimhne Hémas Macéidí a bhásan sin go teban an bhliain seáite agus ganach 5 bliain goiste agus arnú ba sémas an banisteoid régiún a bhí in RT Radio na Gaeltachta an únagáil agus bhí se mar phríaltóid ahananta Chumaesáide benach déiles. Ach mar den me be muid a caint le go leor daoine in seo nocht agus sé chéad duine in tan seo I mo chuideachta na ón Warner ón de chéad fáilte a gcearfeid Dara. Go mí maigad. Ón tá tún seo ar chopla cúis in seo nocht. Beidir go níon seo go na cúisnaí tá tú ar bhealach animlí faoi ró in seo nocht. Well, I'm Seán gur ceann bháinnacha agus an sanna chláir í an tá Seán an dearna ceann so. Antá ar son fuirin crossing the line so. Cohort chus lei sin agus in Jorn Twintas na fortún scéala gur anú chun fáte. Ja, hánig sin ar dúigar mar níanas seo riamh hena so bhúirin an óid agus priviléid ja, bhanim na. Tuige nach bheith agus ar nó bíonn tú gobar go dtíanú ó cheanna bliana. Se bím se an chláir seo bhí se go híomh ní obair rilí a bhí gceist mar bhí denmh tros ó sceigh bhí híal suas go ciúm bháilna so ní obair ceart a bhí an daíir. Well ní han stoi go tíireach de má hainn se leat nach obair é chorbe agus ce leisúil tún seo nach? Tá sola a bhean riona agus le Tristan a bhac sinne. Tristan a bheith? Be chéad fáilte agus cén tanm tuirsa? Fredia. Bhuaigéad míle fáilte agus tásúna an gomháine sib ansása as féile Oireachtais gus cohort chus lís de anmúchan ón. Agus lumann seanis tá máí breannach nó máis dóhí? sé, deimid headú. Go mágur mahad tá tú tá anmúchan fáitin seánachta? Tá mar an listim líana do creaaltar na bliana. Rud tá ionta go deod an caiidean ínta ard ar nóia agus tá lárnaí hús dar chraith na bliana fásta agus tá Mioneile, tá muid hús Mioneile fásta agus chuid ar an fásta hús do réalta ágad blian. So go leor go Tá crowd mágaí as spell bhar siar báidín agus is má tachar as má pí an nó. Mit fi mit nuach níos giiste. Bcht an nuárach gus ráiste ríise. Agus gunn rámbéid nach chun neir sin chclaachta go bar lárnaíanana. Tún chu síosbe chuine Is clár studio is iris chláratán agus bíon lein sa studio bíon cineal ceol úr éanna ágan stéthir agus me agus Tommy O'Connell lechar an san chláir leir chlár de BBC Huiscirt éireanatá agus tá sin san séhús raithis. So is cineal bíon se hafadú agus in studio na BBC agus so tá sé ionach bhil tú fallhananta tán líon agus. Cínte. Agus sol scrín me leat in sem cabhar tú dúna golanta. Mar dhéarm sa goín le chuid mód stop agam TK Maxx. Antas. Cai mar an tead elgas agus fu bheith. Tá tú breanú go hála. Designer an seachta go méid am níor. Cos le designer. Well gur míle mahad bhaid agus cohort chus le trí span an salt go deo sanna che. Agus lomann seanis tá Dar de bhain nús doí dara ó dúáin mar tarta go hefiiciúlann se nachta de chéad fáilte. Gur mí mad? Tá sé cleachtain seachtas doí dara faoin tráise tá tú anmríthe go minicanis ag Gradaim leor tá go leor Gradaim tuchaíháile le freisin. Tá bhí se gonor an cornú an Gradaim áil faoi ró. Ráhíle sa de le na chloigne agus ráhíle sa cúideag an Bronntanas. So tá enraní le an Glandaicine. Agus tá tú héin freisin agus do chóileachí Seán tí ó mealaí, bud dreadach sib ar a gláir sin freisin agus tá se bnaí chélas doí in seánach. Tá agus chohhadas nach nuair sin a beimiis sásta.
agus tú Ghradaim iftiúála le freisin in sin norra. Thugan ára, Agus táhacht Ghradaim an neireachtar sigónaí. Níos airde the mantelpiece. Agus tá tú bragan íomh ficrum chlár be vín TG cad vín tú go minic agus tú ar Grace Hart sin le garid agus be tú le feiceid murder one trust nach mé bheits go amach go garid. Tá sé spáin sin le linne an neireachtas simlína freisin agus ceá go me se le feiceil ar TG cad murder marmsas agus chol me rudí mafa ní sé feici fós am hain agus tá masúil go mór leis. Tá mai cíns go mai séintach. Gur míle maithe asachta hiocht chun caiinslam agus gneirí leat nach agus bíchanna chi go dóad. Gur míle Dar de bhainú dara ó dúan go dtíhann in sin. Nis tá burt á in seanam as tíad chonail ceachí bhfuil sibh cáitlín agus brídí. Go maiid gur míle maiid. Ein tá mai. Tá anúchan fáte chuintna agaí in seannacht tá is anní mar eisteid na bliana agus bíon páirtsa Katie ar nó Rosnarón agus bhí go leor siúla Katie in sin go mór bblion se chaite. Bhí blianaar dói a gomar Katie agus neart scialtar dói agus bína a hanna le bblion tan taim se character na scóil go dogann si neart scialtí móradí agus go mí neart ráíart a gist agus isána mór dúnar a bheith anim ní a gategur seo le scainna heisteí so má sú go mór le sin híine. Agus tá tú ná a chanar le deir freisin tá tú ná de choleacha héon Uachtarán. Agus fearmach dara a bhín más móra go mar agus ó bhí mis mé sa bhag bhí mar ggurcha de telefís so le bheith anim níos a categorí cearna leis is mór nóra. Agus bhfuil tú náinn seachta níl tú feicí fós san Rosnarón na blion, bhfuil tú náinn seo ná tá íteach na mé tú rá. Katie Hall Tenerife fel lethir sinna tí tan gáán seo go fel lethir a jean go méid siad sin na siún na scaile ní ríis gan bhil agus near drama le gus le síl Katie. Gandát agus cháitlín táimnú chun fáte taon bailíirt mar réalta óg na blianana cóhard agus leat. Cháitlín fecinmuid ar an amsid gominicús is náit is cuitinta sloi ecinn smútúgus bhí tú gníomhach freisin féilsa im líon agus bíon túhain gníomhach ar na meán hóisiilta. Ach le coppla blian a nuas. An tám seo go bblion na gcónaí tálín rud a cín aisteach sa TG cad. Tám seo am níon bím sa gcónaí lein deolaíocht agus tá anhhaid agan nuair chéile agus test agus go mí mar sinnaí na blianana a tá go sin ceadú á rubba gur féin í hena. Coppla blian chun ví tú gan hart ar a garped dríocht gemacht hart. Agus a réad an sin ví tú fás an mín ban tóí le Snapchat agus mar sin de chuisib gon tána le go réidir. I know bhí droí más má armas na radíisina a dúsáid mid na scagarí ar Snapchat. So dóis mimiid an anhall a bhéimar na daoine óga go dtíad agus na daoine sinna vín sa gúsáid Snapchat go minic. So mar gur daoine soála agus nuair siad réir Snapchat so ní bheith clúd a leid a go dé bhí tarla am éhhart. Agus tá séintach ó híad peblichttaí ach cá an clás in sib norra in sin ar bhfuil splank hínsríú agus nírá tasc na tuairisceart a tám se norra. A chuid ar bhagsá ide bhí for si peblicht eisteach ar sin. Bhí si a caiint faoi seo ar fud na crunne nach rá. Bhí was it seo scap was a scial sin Haríthe bhí meid sa Huffington Post agus bhí me ar chléirethe telefíe san léisiil tíir bhí chuirte seáú chatachtaí agam bhí se ahanana le beo agus is mór ná na dúsa an gailge th an ceinear bhela cean an nuala agus cruúhia. San deischuí ba mar deirú bheith croíoch agus tá cínta go bheicmuid neart eile neartáíochtta eile a seach chaitlín agus a bhrídín gur mí maithagaí agus bíoh annachú go dó an nachtaga. Gus tá sé be brenach go golanta mar a sonún mar san gur mí maithagaí. Nis Andrew de puir de 100 míle fáil sa cechaí bhfuil tú. Gománeachgus a fád athú? Níor chomuid chéile le fádach an aritá hé. Andrew tá tú hain animnithe in seo nachta mar réalta óg na bliana. Tá, cilín eisteach nuair nó leis thuas amachar haí ébre agus chun mé bháile le amnúcháin sa sé eisteach. Defna seom bhfuil tú ag go goiste go. Tá blin na céim dhéana gom sa fé láthairs so. Ceapis gur tú chéochnú, so tá tú fósaigh freastal ar an nóscail. Tá mí seaan dárá mar ar siad so tá sa chola sé go mar agus ag obair lech lia. Tá sin th cían le agus bín tú ar RTE Puls nachcha? Pulstíthe, raidiún lifa ar maidin, raidiún géilsa éon or bhfuil eis gom sa náir. Agus cecha bhín de se id sin bháile mstáidir. Má tá na léchttar éisteach chum am mar letíh gus na léchtainna ach nóir tá gom sé. Tá an choiste ag tatar dús gus
Baróch má bhaimbe muna chríicníon mo chéim, so sin cinnéan an príomhhaim agus an operatív ach tína míhil gachéin ruid a dhéine agus is féidir. Gandát, as cin chóirne ansú na choráid buna beidir bheitcha staidéir na Chumaesáideú pléile cuasaí radio, cin chóirne a churá ar I drám bhí cos le taine hosa cúpla bliana. Déanaan méid agus is féidir le a dhéine. Éon má tá job an agus má chur ceiste rud cin tíine aber gan éine tú é, agus sin féimach chuna sé dhéine. Sin éon chuid spríúil é ach má chur ceiste an dhéine seo dom aber gnéir tú é, cos binna chuig gúirs na deisna log agus faoi like biúéis a deire, just gachéin rud dhéine agus mnána dhéine. Gandát. Andrew, tá clachtáin ar na ránis ra brenn go ggólanach tú péin brenn tú brenn an glámin sin nach. Ru éirecht, tá grína sanifig a brandúir mar go ceirte ar leid sin ach so tá an éirecht dhéine sa ríist. Well, Andrew, gwneirí leat nacht ach níos táhacht ríiste ban salt as an agus na reachtas. Sinné. Nis chiad chalín se na cuiomh ní chahil agus tá cuiomh freisin tá sí animníthe mar réalta óg na bliana chohairt chas mór a chríile. Curmíl maigad. Is ní aon bechar ar an ghaíre chuomh nar chulma gur anúchan fátead mar nar icasún tainim cuiomh ní chahil. Tá tú luúte leis sin narid agrachtaí nes faoin am seo. Ina sem bhí tú luúte le chéire áit ar a leid. Ina sin beag an fin méid hín stúanna. Well, tá me gobarnis mar fi seirmal firste le miún eile. Sinna rud a smú dhéanaan stú. Yeah, sin certain rud lá am sure dhéanam so bím láfa siúd am first má bogí go firste. An sin bím mar tuaircur le nucht ar tí si cears, bím mai cléan an nealimh na cipiat, fásta tá mar radio fáilte ar ran gilta agus bím genú stuff le BBC Gaeilge ho mai. So tá ma genú réimse lehananta stuff a sin a bhí me gcónaí geirí genú bhí me gcónaí geirí hena bheith in san éon eisiúin a bheith a genú blaisiú dá hanrod. Tá sé beag an ína leadrannach na bheith. Éw, go homlan. Agus tá sé táhacht a charnún réil go chunin cíine cumáil tú ach go mór ceapan stoí a dúisgurtéidir. Óga cinse agus tá sort tá chusaí polisiile similfil lethir ó thuí agus tá glúir cantar an héalaach an héal go learníní níos mna mar bhí se riú rifa seo, so sé teirta ó hiú moid ibrasa go má dhéanú tríomhán na Gaeilge a fásta ó hiú ibar an fphobal go má genú léiríúir sin agus leis sin na brile miún eil bhí mu leis na grúpi pobl sin agus bhí mu muir na Uachtarán agus tí mu sin na tar siúil ag daoine ó hiú na Gaeilge do thuú agus tá ibar spláidir agus sprágúil ar bonú thuí agus sa seirta go mí muine i léirí sin ar na man agus é tuairt start ardantí so sin chud beidir is simla am chuid ibre agus mar héin a bunt ansalt as bhéh choníí má firse mars am aonta choirthe é ó bhíon na Gaeilge. Se táhacht a bheith gníomh Snapchat agus ar na mé an hóseilta go mai chéanana. Tá agus mé héin integrar an man hóse sprel am am haúir. Gohair Snapchat tá caiú léir mór am Snapchat fo lethir agus suirt a teisiimta híní dé tar silagam imón agus mé man ibre teisiimtaí dé mar chusaí ó thuí ó jaad go bíit na mím agus is sim Snapchat na Twitter na go bírá chun suirt legus sportir síl na Gaeilge mar go me héin don chuid is mó caiim héal trí bhan na Gaeilge is síl go se teirta a sin na heisiimtaí go se suirt normalta sin na dhéanú so sílam go na man hosta inta teirta ó thuí. Sa tú duna anjob go chuomh gur míle had soachta hiocht chun caiinsilm agus goneirí le agus annachí go an nachta. Is fearlas tír chuna le teátíocht a bhuichtó Seán a bhil ceíhfuil tú? Nachrid fáil agus máil sin. Tá sé buna muocht le chéile ná? Is luúchair mu mu gobar le chéile agus aine lomíart a bhí an íad. Is chuir mu le. Is card si blog. Beart mar sin na hiileú tá tú héin freisin bailíart animníthe mar réalta óg na bliana chohairdachas le ra intasart? Bhí sé just antas nóhfuil agus marúirs me a más plúir na dalún, so cubí a bhrúas an áirt bhí sé bretal teachú mar. Agus mar deirú cholanna vín gobar in airnáil na Chumaesáide Gaeilge is card a lookmuid agus níic mu a chéile in sin mór an nó chean na bliana a chaháin ag an iireachtas nó ag cumartas pe na Gaeltachta, bín agad as a chéile ceall. Leis chean anskipaí tá ancleachtain ar nó thuiceall ar Rosnarún mar an Adam se fear nach bhfuil well bhí sé níos measa tá sé beag an níos teisiim léana tá ach bíon níos móna sin ar nó arsúlad. sé sú tá gobar mar isidir seir le mion eile agus táid animní an áirt fásta an sin tá gobar le BBC tuaisgur éan ar radio agus crusaí telefíe agus an sin bhí me ar murder wam trasna fásta, so bhí sinna tiismar si go déidir seaartne agus
Folair tá tafad agus stúrú chléir fascinaise that TG Cehead a bhés le hispint a bhíon siúgain. So go leor idir lá is maiil an bhigrithe. Smá agus ceacab sin is sálat meas tú ceacab a smóhain tú taineh. Iad a Jackar cinna a feicútha cinna le tá éagsúirt mai I gceis leis agus tá sin jazz. A tá Christí snáisiid caiimide. Ní se cos le bhéh ab a hadipí le sinna. Agus sínta chu sin ar bhhainn tú neidir sin sása as do chuid aibre ní cheapan tú ní de sin hainn tú láibre iríomh má hainn seach mór sin. Gidíide agus tá ahanú mar ggéann bhéh mí tafad le miúna le tá bunne man soltas a bhúla le daoine agus a chluise scialtaí buoine agus an dóid hir na nuair a tú radio na gobar a scóir an scailin. Tá se le agsú agus Tá úr a gaiig mar im sú bon soltas godí se. Agus mín se dúchlan nach an sin daoineáil sa bhfuil gailge acu. Well, níl thuaid a bísna sé chundéit an toidearigh áirin agus an sin inealimh níl gantas ar bíon, máilí liad níl gantas bíon so tá níl ina ríide agus tá céad go leidú tí muid an dhéaltart tá sin í dafír ar fád. Well, Seán, gur míle maithad a sochtíocht an caiintlam, tá tú hain tá tú brenn go breá nacht ban dhéirt chéna agus tá cleachtain na fire ceall nó rágad I bhna ceall chugolanta tá na fir freisin tá si bhí duna aníocht freisin. Gur míle maithad. Déirí bhí cechaíhil sibh. Tá mar cían le. Cé tá duna céir an nachta. So tá si aníthe nachta rárach? Tá dan sásta bhí sin. Is ólí mé mu déanana chlár go rineogur in chlár srá ólaíocht. So tá dan sásta agus tá sé intach gúrmuid ránaí stoi canál a categóir bhfuil canál sconán agus canál réimse lehan chlárach íon. So tú mu dan bróda leis. Agus ní head an chéadúir a go animlí agus ar na thug sib Ghradaim líomh hána? Rúmuid an se nura le chlár fáisneise. Snáb na jaasa agus rúmuid le isolaí méid na Celtic Media so muid ansásta. Isolaí mé bhí sé difriúil ar bhealach chlár ólaíochta stohí mar sin bhí an go dhaoine óga. Cháte go se sin dúlánach ó híh téirmaíochtaí agus a dhéanana simúil go na gasúil. Well, bhí sé cin chlár síimsíocht bhí an le ólaíocht mar héime. Bhí mu geir go meach an ólaíocht cho spríúil agus cho feiceach agus í mu ná dhéanana. So bhí sé difriúil ach déidir go máis mai gur duna go leorí difriú leis agus bhí forin an láidir, so idir anmolacht agus live action. Agus a cós na láirthirí ítach Padre agusúna ní fém dermigin ar sem mar bhí siad cumasach mar a bhí siad anmha. Agus bhí se go agus is ítach rud chlár mar sin a chuid ar fáil go gasú mar bíon siad féolalam an nonas nach mííon. Fachsúla go mar siad fáil. Bhín aimh. Rud is táhachtta a ríad a ghaine a go mar siad bhain soltas a rud siad eáil go se Chomáú níosá na rud le fáil na stáisiún eile so sin an príomhspricha bhí leis. Well gonéirí go geall nach líomh a gharach agus banigí soltas na agus banigí soltas na reachtas chumá céanna maint fan nach tart. Bhí híl tá tú hain grachachan se nach le TG Cehead. Is even isolaí mé. Tá seo níl mé anríthe fan tá seo an party eháin inniu. Go gobar an TG ar fásta tá beá mar sóil dit agus beáin is fásta an man hosta ar fad agus mu sil go mór deir seaachní den scáasta. Tá si bucrán bhí minis in na meán hóseilta nach bhfuil. Tá dar náid fiona agus le gurid actually tisra na nua ardan na nua fós agin airlína block an taineta air bewadí smóna cluis selfation na seachtaí agus na mína macroin. Bo go bonus rud atá on is ardanatá on agtí cehartá sé agus is vlogan atá an den codja smó so bei try agmsa air agus mu géirí teacht neart daoine ó gacat ar fud na tíir fud na crine bhfuil spéis acu in éige agus spéis acu rud gan eile. Go gurí séad sin go deanní séad san tafid ar vlog chéine le just tíir go gúsáid fó mar seo agus deanní séad agathirt ar agus go gurí séad a seach thugaine é agus féidirlinn é chur in airde ar an rud seo so block an taineta air tá sí beáis fan am seo tá sé géirí tríháin seas block tí chur sin plug deanta inis. Well gur míle maithad níiad mar ban soltas na chimar tá tú gofuid ach bé tá go bé. Gur míle maithad míhall círa. Nus tá spéir bhean na tíochta in seo a chugam cefuil tú chláine. Tá chéad fáilte gur míle maithagad. Ní chuir mar fáiltrúd go ceáne chuir tú héon fáilte rúmsta Sais ní áte meach se fáilte go chéirí ar le. Gur míle maith agus asfuin seo chláine choáirteach mór le tá annachán fáilte mar réalta óg na bliana. Agus ní aonana bethm na a cholamime sin.
gur maigad. Bín tú san bhuiileid bíon muid géisteach le ar RT Radio na Gaeltachta a chruibh sin bhí tú gobid ar TG Cahead bhí tú cúnach am héanaar ar hasma an chéad aimsir tuair samach drochscéil na haimsir níarann tú wete sin cheappain. No, ní an bhfuil dunim sais, well ní brahamháin bheithe tuairte amach an droscéil aimse agus bíon drohaimse gan anna vinnic ach brahamháin an sais an bos a bhaine leis an jellyfish tócha ach Bhí sé go níos cheanna gom sa bog a bhaile, so buich sa díon san bhí deis gom postaráid leis an radio, so sné ná a thominis agus sné ná a bheith me tólam go deo. A bín tú pléile níos mú na cuasaí radio Chumaesáide bín tú golín agus bín tú pléile cuasaí drámaíochta nach míon? Bíon agus dunim thar gothú go minic de telegéil chomá ar cheartúin agus ruí mar sin agus Táneart aibran nach ide, din bhúil gohilge táneart aibran nach ide nach chuil. Tá agus sinné an rud, bíon aithnig ar fadar chéile agus fi bháin nachtas na Gradaim Chumarsáide, Tá aithnig ar fadar chéile, so piúcha duine bhuaan is cóirde sin ar fad agus nó sa deirmíid tá se go húntaach a bheith gobar ar son na gailena lena chéile, díine óga agus níla míid á dhéanamhar san natangan, aber tha míid chomach chéanana le locht an bhíorla. Is cum más láirthir aimse gail go tusa, is láirthir aimse te lán stad, is cum cén so ha ar éon bhfuil sé níos ána tú gaanna mar an pobl níos lú agus bhain tú eisiúlas an na bhhathe. Agus mar deir tú chláine agus níú chéan dúirta sin nach go card lu muid se freisin. Nícin muid go leor a níic muid a chéile ó chean ceanna bliana, fecinn muid a chéile ag na Gradaim Chumarsáide ag an éireachtas feic muid a chéile cumarta spen na Gaeltachta agus brahan muid freisin go aine bhór ó taine aine a chéile. Ach bíon muid chorán bíon muid a córa ar nó freisin gahanna bliana ar Twitter agus chun bíon muid danghil in na chéile a gcónaí ar gcuis. Bíon agus mar a mechan na meáin ho síaltas tócha ná bechéon chuirmacha gan ar cad bheith arsúla gan na chéile gahabna bliana ach an sanna gan Oireachtais bíon caiintin agus lé ó dhéanamh gan ar an mlíana atá caiite goin agus an san bula míad le chéile ríist an bblion se chuin agus be léir sin agus bíon an céla garú agus neart selfies a hógeal sin ar tá muid an lán. Ja, agus be mi de dul níos so bheith na selfies deasa goin is an ochta. Tá tú brenn go hálainn an deascató gur míle maihad. Solinn má tú cá me ceistar cehfuil nein. Tá nein go húntaach bhí sí le bheith an garpe deargla man nucht agus bheálan dá meach ach faríar há droch lúnig gan nein agus ní bheith síolbad an siúlar fad há aon sí chomór le cair so leúnmh dé bheith sí fiochantarrin an átégan nach an nocht. Bhfuil sí brano meú No níl se gan níl an wifi ar an gomínacha. Bhfuil bhfuil go a hain, aber hello lethe? Hello nein. Agus sí ná bheith brano. Beg leúnmh dé so be sí brasint wihin ní nocht achas go branahain castalathe. Gachéine mar chéile, bas láig an féidir fiú. Tá sí cáúil in istú má sin má mós cáúla sa tí sí ach leúnmh dé buile tú léthe láigen. Leúna dé fáinnig gur riile maihad gonearí le bechána chead. Warren Butler cechihfuil tú de chéad fáilsa. Gur mína maigad? Bhfuil tú baint soltas na chigadí seo? Tá se ar dóibhéon seohanna sinniu. Ní head an chéadú ag an Oireachtais? No ní an ar bhí mar ar an ácáil hanig má le choisiúna tanaid se fásta, I think but sure we're na tíhar, but ní harmán searfa coppla bliana eiste tá se cho jazz bhéráis. Agus tá tú ar Ross narún is bhhain le trí bliana ba nó? Seo má tríú séisiú láfa so tá má buint go thomlan tana bhas. Tá se ar dóibh bhéh mar fart an chláir. Agus a dain na character láat mar scatí blin si cinelín. Táíonn sí lom faoi lethir tá sí ar thir cairde. Níl me sem mar sin in caiim ra ach díbar tá sí gurí cóútar in Rossnarún tá se fíorheachar faoi lethir cairde lech. Nót má chríostí me character sílim gur ban leidirí agus cosú le tain. sé go thomlan agus teessa go dé a dheáil hí sa taal. Agus daine se le bheit a chonaí imáile na vín tú tafad. Jé, an naí bhí coníar mar a speisiil agus bhg má isteach go tín caiir mór im líana agus tá níos mó te sinna sína mar fáil just ó hiú amachtaí sa tróna so má buint fíor tana bheits coní a bheith arm sa chaithir. Well, gur mína maihad faoi heocht chun caiinsilm, Tá tú héanana brenn chu golantá an seo na crop top a lára dhíomre a brandingte áling a lug anáin deas. Gur mína bain soltas nache agus san Oireachtais. Pádra go sé chuna sa há. Tá an beauty good agus is an bíiste good. Ná níl nach chorbh. Tá féin rá, tá tú féin bhí an go hálan. Gur míle maihad. Tú soltas?
ansalt. Tá sé ionintach. Bhí eistir sáfádan is nó sa gáile. Ach na hagan tú nó necha bin tú super closas mar is únta an óáide as bhfuil áit níos fearige fa bhena bheith géirí. Agus tá níl, well, níl sam fao sin. Tá se go háling fao láthir mar tá mu ag neireachtasacha. sé lu sé ihí chéíine ach fangadí ihí a hangadí mar chu ceistar maidin daúna go tíra. Ní chéine ábal siúla an gapbe de an nósa. Bí tú héin be tú grathach a gopid. But you know is brannta é sin, is únta an mar bí óáidúnta agus fiúin man mé fá gobar néchar a bheith bóla na daine. Na cíá beid ó ceanna bliana, aber commórtas pe na gaiachta seo commórs pe na gaita ó hebh choiltúr, ó hebh an cheol, ó hebh an tanóiste, agus aber bíon daine go béh seo an léhananta siide blian túlacha. Béidirna choíach ó ceanna bliana. Achan sa gin reachtas spíse a gcónaí, so tá sé go húnta. Agus ní tú rád óháilach an Ní, tá sé sa chóngra gine buchas mór ledí ach gan dátá an taiistú díanta gine le blianta mór fada so tuigi mí goíh den rám hí na taiistú. Anú bhíoh an ócáteanú na Ghradaim Chumarsáide ar siúl an gáile le blianta fados ach ceapaní go se go hálainn i le gúil se mar chuide go éile iireachtas na saona in sem líana. Bhfuil ní lean dátá sin agus go gícha pobl a teanó, segus a pobl an reachtas go gíhiris don baiste héin an drama bhíon a séharú an gaiide mó heh cúsí radio, heh cúsí telefísio, heh panadacht ó heh. Na celebs móras, tá go mí nearta cuatú selfies uid. Tá héin an celeb bailú. All right, well, gur míle maithad. Ich don caiinslam tá se go dasfain seo. Agus buin anna húpas a húpla ansá. Gur míle maithad. Agus microphone catúid go náu fiatú stepi anna. Tuna mé, gur míle maithad a fáric. Sinna é, bhí se go háling lug bheith caint leis na daoiníis ach camuid a ghalisteachanis ag máín ag an ócáid bronnta agus buin an buich chlácha le chalaganna a bhí i breanú an seo an Uachtarán i hiúá. Gur míle mágaí. Gur 100 míle máid Fiona a bhí chud aglah ar an garpéid dearach tír chuibh na hócáide. Gomaní dí a ríbse a réine uisle agus bhfuair 100 míle fáilte ag ócáid bronnta Ghradaim Chumarsáide an Oireachtais 2017. Tá os cinn bliana eile caite ó bhfulamór le chéile gon chóram áirid seo hana, agus tá go leor le ceúir ein. Ina measc, premiérans gan an murder bham trasna, léadú go chud Ross go tá bunaí ar an leabhar éigúir, muir seoige agus dúnmhairthe bham trasna le Seán ó Chorán. Bein scanán sin go haspáint le linn an Oireachtais, in Orclann an Oireachtais hall in san brehan, an óstan an brehan de híine ag leabhar tréisiúnaí. Now tá cóghardachas leidion an freisin le gá cholacht léadúchan, cholach léadúchan Song of Granite, an scanán faoi híal an óraní seanós clúteach as córna seo sa bhó héanaí. Agus chun mála sin tá sé fógraí go bhfuil Rocky Rasmuk anam ní le Ghradaim Oscar freisin. So bula bos gon dá. Tá dás gan an anam ní le Ghradaim Oscar agus cuimid chuilerá orb hall i Los Angeles Verica a mí mórta seo thugan. A charailin inis go dtí orgad Oscars hain. Dús buálam cuire chun an áir an a thuirt go bhirt efigioch go chuid an Oireachtais, chuir í fáilte leabhardal rih Uachtarán an Oireachtais 2017 Seán ó Muimhneacháin. Agus freisin caitheirlach bhórd stúra an Oireachtais Marín sa Brún. Tá 10 go Ghradaim le bronna an seo an 8 a gaiteagóir éagsúla. Tá na gearlastí fógraí hana agus feicimid mírannaí as na sihir ar fád atá gearlastíthe sulla bhógrafar na bhuaiteoirí. Mar sin, bogamid a ra gan na hiile maile. Is éon 100 chaisegóir taine nacht? No? Hidra onion. It's only me, TG Cat. Funny fuime. Sin a bhhair sin go dhéapa.
Tashlíonn fum ag lústhart a 1,800 km in line na húda. Tá sé sin an ús taistal as scaile go bainna clia thart a dean núma. Is electrichus is gaman steirmúla tantad a bléasca na maith. Bei mise úna dúirt cuairteasteach ar mar páirte atá le cathal ó na Cell Explorers agus fitromid céir do tarsúil is a virtual sa sihirlú na nniu. Níor hóid bheith, ban de leiste. Fabín buide. Glú. An Córánnaí agus Commodore Jones Falán. Lár an Enig, BBC Gaeilge. Sort of bheith solir gom som mél ferristéna. Ínta go tú le neis tan le céta órain comha agus ige fáin se ba bhréile meile cén cenas fearla. Well, an tórán a scríim a héin gur fearliom héin ná All the Ways You Wander. Ten sé mar seo. All the ways you wander, all the ways you roam, all across great oceans, all across the foam. Ach ar an slí suas a nuamh ó chorcaigh ag tamáid scríime órán nua lár an éana agus an lo. Mar bhfuil a gotach pocán gáir, bí a lár an éanaig, lár an éanaig. Mar bhfuil a gotach stompa leabhar, bí a lár an éanaig. A lár an éanaig, lár an éanaig, lár an éanaig. Sin tú siúr? Anar dá creid sin, John. Sin ceann nua. Gur míle maigad. Gur maigad is sinna Beic sé fás agus dul bheú sa machchansa. An éir, sibéal tó. Cleachta, spórt agus cólódar, nach beáilian ar gríir. Támaíontaras a buintlinn mar chinine. Is mór goléirigin ar tradiisiún seanna bhunahan, agus ní bhíonn buin ach gaonachil chun iad an nochta don saoil mór. Ní léon aspa féilte ar na gail, idir Oireachtais, féilte caide agus féilte drámaíochta. Se chuid blaisibéal do chudas na féilte sin ón Gartlan agus na gail I techt le chéile. Red Tube Productions. Take a mission. Go techno, take a mission. Take a mission. Nearly muller again says mullet. Go dari take him knock out around me. No ma fian. Ach. Ní chini men na rim si sig nulish. Fine mulla vetli an anastum. Agus na darlin na runum hole na tasin piano den von Fulmson. Chun na fíring ancient cámanna chud an nám a trid leis an rud sin go dogamid ígáir mar ní mahanada. Sé an tíntlacht asna sin agus a arbríine agus a chimlín an tígar. I léimhúid go leis an crí. Sé an grá a adaíon an crí. Diet Majilig web. An Klondike Abu Media. Dat was ook lang de conscious. Maar in Rodelle de Raad. Gewoon mij een gesteld oren wijn. Want dat is weer aan met zijn dynamite. Son dinne Joel Jacob Happens gaan mij warm geven mij nog. Ik daar dan nog goed te gra. Gavin heen. Din de gaske fusion. Nee, Roger. Wat doet tussen om ze gra? Kan mij fucking cash dat. Dat is het heel. En ja, natuurlijk op de pin zorgen, hè? Agus buirteoir an chaisegóir ná an Klondike, Abu Media.
baint na páirt am seo na ríide. Tá chhlacha son Pierce agus chalagan eile in na bú media a bhí go bar seo, agus arnú thug sé an túfastíine tugur mar se tugann sé chud ar a Scáileán. Níos múna bheith mis an rá tíh sé gáánna med tá buchas go TG Ceir ar nói agus go an bord sconnaíochta Mícheál O'Malley go háirithe agus buint chun privilid bheith gobar ar a job seo agus is mór an privilid ar seo chhlacha freisin agus sásta chhlacha ar son a bú agus go choilna bhí páirtecha. Gur maigad. Gur míle agus an chéad chaise go eile ná Sra radio na bliana. Idir RTA radio na Gaeltachta. Tá sé beag nach chéirna digitation líg, sa tú géisteach leis a glár idir siníir. Bail dheart de chéad fáilte go dtí chlár an leonneomh, ar nó tá muidir luga ceúra an tíb se tír inneomh, hééis an lá iontacha bhí a gaiile bart go chróca inné. Cóisiú cheoil, RTA, radio na Gaeltachta. Gaelic, tá má mixal cement i dtíir sin. Má bicycle, cól má bicycle cinna sin, thar man cara sean second gear, agus dar nóie níor cheannamuid Uachtaráte riamh. Tá má síos a balla mór chu má ice cream. Bra i dtíir síle, chuigi hína chuigi trí, sinna cíochhhart na be ó séháil, níor chaime cinna go sin le fad a híle. Seachrán, radio fáilte. Baile dhearbh cóide agus farm fáilte roimh chuig chlár an le aniu ífanírín an seo libh créile ar radio fáilte ag 107.1 FM go dónda ar an idirlín ag radiofáiltes.com agus táid ar an app an seinteoir fosta. Beag mé libhar fé uair agus ar chlár an le aniu cluisi sibh ceol tango as an Senegal as an Brazil agus an Argentín. Géad fáilte ag go glár mar tá An teachtain le Maríní Ghaire, RTA, radio na Gaeltachta. Puisgurt éidir ar maidin inneomh go mochar maidin, si Claire Bailey an ggóhaintas glas an colta deire a táin is go bhfuil feriste. Agus támuid go le breanúnis ar stáid na bhártaige ar maidin inneomh sal a déan muid a play cáhfuil it rial inis agus maidin deún leachíach an chéadsrá eile cantaí idir na pártaige. Breanú na nuachtain in seo a dúisgurt éidir ar maidin inneomh má bhreanín tú mar hampla ar na cáinlínsa agus iad rá ghfuil a dromlacha stormid cáilte ag na héandachtóirí. Agus nuair deir sibh gur idirchas coscí hacatón, go dtí tá géis leis a teirme sin. BBC Gaeilge. An rud a táid géirí a dheanú na skillanna agus álas a thuirt de foiistí, so dóis go mééis siad abal de iad hain a chuneol sáilte ó híh mí úsáidste, so mí úsáid gréasach, mí úsáid fisiciúil, mochachanach agus fóraigin Charlie. Céir tá geiste Carmach ag a cúig, RTA, radio na Gaeltachta. Ní bhhainach corp féad éon taine bheits crachadóil, agus sábhal amach díris déisisin bina a gceis leis. Ní bhhainach corp féad éon taine bheits crachadóil ach bhhainach corp bháin an taine bheits ceann. Dearan an duine seo ní éon gá agam le crachadóil, ní gád amach éisteach le Cormac ag a cúig. Cormac ag a cúig, buine sé crachasat. agus buiteoir an chaisegóir ná Cormac ag a cúig, RTA radio na Gaeltachta. Baintasam ag an múis seo. Báilm thar ceann an Uireann Cormac O'Hara, Sinead Nualachain, Carlo Síocháin agus Tristan Rosenstock agus bhína chur láthair ar nín agus mé hain buchas a gabhfuil líomh as an dúis seo. Báilm buchas freisin a gabhfuil leis na
Dini Vina Caroling Gorilta, Katrina Ní Bhuil, Efgad Paibliachta, RT Radio na Gaeltachta, Atá Glacha, Greengrafn and Shin, Lisa McGio, Andrew the Pair, Blahna Ní Chuffy Links Nefig, agus Brona Ní Chuilin, Buchas Freshen Lishna, Banistori, Garrod McDonagh, agus Idel Ní Chorán, agus Rona McNumra, agus Freshen na Ranforti Realta Galer, agus na Histori a Easton Ling. Tá go leor cainte in Searmanas Chumarsáide inniu mialer Latram Pá agus Cormiach Pá in RTE. Ach sí an Latram Pá is smú a Harlín leiste de RTE, ná an Latram a inter ar chréaltóirí RTE Radio na Gaeltachta a hillen fethe fan géad ní slú ná a ggólacithe a dhéanaan an obair céine I Radio RTE agus tá sin amig RTE deire chuir leis an Latram sin. Gur míle maithagah. Agus Eiling go dtí an chéad chaisegóir eile. Creaaltóir telefíse na bliana. Ach an féadam ceiste chur, beidir go bhfuil an chaidán is cin níos fearr is na mar a bhí riamh. Pádio Leonard, 7 lá TG Cahir. Nach chuil sé fós má go leor, mar tá an foinse héin tá sé fós á rúliú. Cad méidir na dachan na séirecha sé tá scape mór himpeall ar an loch. Cén fan nach chuil tástálacha dintar sin, de réir troir a bhí fáilsethe ar 2013. Well, sílan go bhfuil an dúlgas ar an cóla chunda inis dul amach agus brenn. Dúirt siad ling inniuh, dúirt siad ling an tachtain seo not for the foreseeable future gur bhfuil sé de aimimecáis sin íanamh. Well, níl sag, níl sag an cén fá a dúirt siad é sin mar tá dúlgas arthú ó híomh, Well, deir siad ó hebh risk assessment gur ag brathe risk go níana siad na tástálacha sin. Deir siad nach chfuil an tarigatacha agus deir siad nach chfuil éige trééis rála go bhfuil an príocail nó an risca sin ann. Seagadain gur maigad séime sló mór. Dara ó Cinéide, Show Sport, TG Cahir. Sean nach cháir de chuide agus reintéile go deasa go an sláin sin rá, fiú más lescló, héin scaoile leis an glár agus farm nachtar an dulagad an plé ganamh ar na chluí tá Gary Brennan, Ciarán Kilkenny agus Mícheál O'Donnell agus tá fáilte róver fad chuma ara. Hása go bhí híl agus bhí sé leta a bheith láthir ag an gluthe cena strahan láidir nach agus gaiileh tuairta spáintas agus os clíonse suas an chréibh gartarónna mach an saora. Seastocha dar bhí gaiileh arás, ní raibh tibredáran, so beg tip arás gan dat sa saora ach is dócha beidir an tuispántas sa sfear a bhí gaiileh ó chluthe lecheannis na hir an gábhlíon ó hin, ach an rud inis a chaisi denna ná ceanna líana. Agus an son ceanna agus má dhéana siad ceanú cuaí cain beidir ar fad Cá siad an san. Bhain tú rád an léanún tíomh go testa go fáil? Sé sé spáanta seo? Ní féidir a bheith, mar ní sé feiceing. Bhíidir arás an tatan se caite sé chuúín dé gatra agus dhéanad ar gachrad ceart ach go bheice mí díd sa chréibhstócha camid fannacht tíú a tam. Is an speisialt ar fád a fadidir Tristan Rosenstock, Immel, TG Cahir. Is bailím gúilráin so go nar bheith riamh greibh tú meachtain faoi scáil dethir ach ina tholas aber. Na bliant tosig de 7 dílua na 7 héna 7 do bevreilis na lochtir short with chatosra. And how does it feel to be living under your father's shadow? Ming a gari fu mar ní chuch seach am riamh, go bhór an buntáiste ach sné cúscú sné urdanach sos leis nót is sunshine. Gradam néideag séideag tiltte go riomhahan sanna go gaiilinn. Nis tá an chéad eile bheith go gin tar éis chun Muimhneacháin a chur os cóirléthirí ar fud an dain lena chuid scéalta saolaíoch. A chuir gail, chuir fáilte ribhann scríóir a thugdúin le héadí The Butcher Boy agus Breakfast on Pluto, Pat McCabe. Rómh go a láran énig. Mar of Dana, a láran énig BBC Gaeilge. Déantí sé le an dúsa spléthúbag a thuirt ar an tíbastí an aignamh. Seaspáis ínta an seo is? Sí, Seán áte mé Searmanas seo. It's just the harp omland. Your time and you. I know. You should throw the bathroom, maar dat willen we Jerry's number is scared. Okay. When you do just ahan elle machen naar de harp. Jelly de lorry anyway. Ik ben zo dat mijn hand. Ik mag gewoon akli. Doelem gewoon maar happy zijn. Hanwein gur hain am ré
as cin bliana sa frísún choústean seoiad go Choústeach na pilóidí go ceann bliana is le agus rud cruaig go leormach an tú ar sin fásta. Agus tuid ionta mí compórte a bheits tíon seo. Mí compórte go macas a macaí mé Owen Warner, Éide Ian, TG Cahir. Agus go toban nuair an tagan an míl mór dronach í bar nisce dus aithríon an fuineh agus gach éan agus gach elf ag snáb blion pointe seo. Tá sé tomanis díoch síos finisce chun an curtín seo nó an curcail súlíní a churtímpel chun na héisbeag a léir a máint seachsa in éon líráid a bháin, peiste bháin agus an tagan sé níos fúthór. Tá sig na héine gúil sé teachta ríis mar tá siad fáiltar bís agus na delfín ar fad le fian fan feachnisir. Feachnis cinnta na súlíní ar fad. Far amach an béal mór. Agus buúir an chaisegóir ná, Owen Warner, Éide Ian, TG Cahir. Ag teachtain ar dúig ar an neos asúla seán éair. Gur mí maithagah níor bhn amach ach bí ní bhra páirt beag gomsa sa bhuiin a chur seo le chéile, fuirin úntaach, fuirin cumasach, crossing the line, agus berála mé seo ag lecha ar son na fórna son. Agus tá molla mór ag dul de John Murray, Seppa Giblin, Jerry Nelson an stúr athir, na hagurthirí Cara agus Owen Kelly Smith, na camaradóir ar fad hí Brian Connor agus an príomh camaradóir hí sé úntaach ar fad ní féidir an swinine bhar animis nó Dom Pontillo agus chuirtíad san an méid sin uanta clíg na céat uanta clíg a mo féin éir ite ag na míle chora báite fluch ag an máiste ar fad chun na fís na áling, na híomháin na áling a thuirt le chéile. Agus just bhí an tád ar glomsa gros náid ceart ag an am ceart. Agus sur ní obair néachra bhíán, just vís tuairt fin drosam. So gur míle maithagah as son, gur míle. Agus ar ailinn go tapaí go dtí an chéad chaisegóir eile. Creiltóir radio na bliana. Tá má cinnta go gur na ceist í ríiste bhí híl be a caiint faoi ríist. Marí Ghaire, RTA radio na Gaeltachta. An phríomh letheh an Clark. Tá an tágad a sin sem sa túil linn ar máden. Taí na mlíanta ag an bhar seo héimar seach an rud dogan go leordíí na santaí a breanú ar an taí atá aige. Gur duine ó chóra nachhfuil báte sáte instant lí fan an lúnta siar. Duine is líhain chu trumchúiseach agus a bhéitáil sa bolatíocht, mar Cormac O'Hara, RTA radio na Gaeltachta. Ahantais chu goúnach le seo, tá si sin Harbh massa. Tá tú rá bhfuil sin féin ag No, tá mar tá sé díirechos No, tá mar ágúil mé héin agus Jerry Adams. No. Tá mé gur flagrón mertugaí, tá mé gur fánsecin, tá mé gur flagrón mertugaí ar seo. Go manaí dirí bagus a géad míle fáilte ag a Joní Chéide, RTA radio na Gaeltachta. Joní Chéide. Tásúlam go gunne sib cúlaidir lemanis se seoga cean wirchleig na a bheith scan cheol agus na nóran le cluisteil. A meas na nóran a bheith le cluisteil a nacht, tá Merle Haggard, Johnny Brady, John Hogan, Dolly Parton agus Tile nach iad. Fánaí lam. Brian Mullen, BBC Gaeilge. Agus amor idor agus dalan scéalrin me cuatú ar an idirnín
agus ní heglam hacht chleniu da séhzani smar sin cosala ideal agus go leor alla cai sí marston leis an éon anim óháin de chláir seo. Well, Al Porter. Blánad ní chofig RTA Radio na Gaeltachta. Comas the tón tú. Tá tú galanta. Yeah, chur me smidú am héin aniu mar gro. Oh, no, mis fásta. Come on, airne rá dús. Rinne méid jarma go the show janta trí van de gweg. Agus inis, táim an seo omlán as clochtú, just explain a gwege, chuki sé Se fáilte a cháirte tan si bhgéisteach le radio na Sinead ní Uachtarán RTA Radio na Gaeltachta. So lár onad radio agus me I bhar damta go buile na huaire hasúla gom go meise bhanán fneacht lom go dísan tá sé slach agus tá sé groma an so imlá clia ach ná bachsan mar hasúla gom go gurthaigh na háráin agus na PC ceil le tá ránathe gom inniuh don glár go gurthaigh siad pep onibh. Agus buitúir an chaisegóir ná Cormac O'Hara RTE Radio na Gaeltachta. Ní bheith géin speech polytúil in seo. Tom sé trééis ebrú le a Lándas na Craoltóirí is fearr sa tír seo Merle agus in Gaeilge. Pat Kenny, Vincent Brown, Maureen ní Ghaire, Anya ní Chiarán, Rachel English, Mary Wilson, John Bowman a lána acu agus is féidir marráibh go honric bhfuil Cormac O'Hara a rinne des líní is fearr agus is cumasí agus leis an méid is smú talan a Willem trééis ebrú leis. Is féidir leis na pínsa tóin freisin, agus dhearach sé sin rud céine fumsa ach tá anna talan aige agus anna chumas aige agus Tom cinnte dámbeocht sin seo gníireach sé arm buchas a gabhfuil ar hon leis an bhern ar fad agus rá bhfuil léarthóir ionach aige. Gur míle maithagah. Gur míle mad agus gomid rainis go dtí an chéad chaisegóir eile. Clár telefíse na bliana. Crossing the Line Productions. Ní bhreathn tú riamh uigneach. Ní héon tír bhúrí éire, achas díomhrach mór chósta hir, fian agus scairdiúil. Táim sé ar frosa thuig os na scealga géirí go ciúnmháilna dír chonal. Ag leanúint an deorasa idir tír agus muir, mar a gastar saoil an duine ghaanna chuacht nádúir. Tastíon bhuaim na séasúr leanúint na háitna iargóilta ghaimsiú, agus ámachahab leis na hena bheith táimireachtant ar an gcósta hir. Etna, idir Rá Héal, Sterling Film and Television Productions. Nar Harlíonn rud mór tubaiste a gine, taismeán nó tinnis nó bás tubaiste go nosclíonn se fuineog ar an anam. Agus dahan éine sin intí héin, agus doscail sin fuineog sin níos leithne agus cuisís deachan. Agus insan tubar sin, Hannig a lán filíochta agus ceol agus commodóireachta, agus bhí si gúsaid an chrochiacht agus an commodóireacht agus an iliad, mar gói le na chud mothúchan fin spás na róintí a bhíú dihí héin. Gradaim Cheol TG Cahir, Rávílas a Seachtiag, Red Shoe Productions.
agus buaiteoir an categoir seo ná Éire Íon, Crossing the Line Productions. Darn about mar dúirt bhí fuidir úntaach leistíirde sa agus an rud is mó bhí bhuaing an glása nach go meach sé mar inspráid ag daoine ag muinte na héireann go raidíisteach agus de héidisteach má féin túa agus go gídíist an áilecht a tá mór himplaring agus an severas dúlar tá mór himplaring agus ha mí der fad é breth an tééis óg chun é seo dhéanamh agus gan é cosint amachchan seo. So an téan rud a deing libh sé nocht na má an éon deise goh riamh daoine óg go chuirt amach féin dua duine le a háil. Gur míle maithagah. Agus táid ré inis le bagad aige dtíon chéad chaisegóir eile? Idir seoir colóí na bliana. Póí ní chiaráin, tuairisc.ie. Méh ní hualáin, nós.ie. Paul O'Murray, The Irish Times. Matthew O'Cumming, tuairisc.ie. Agus, buaiteoir an chaisegóir seo ná Matthew O'Cumming, tuairisc.ie. Súlaim lei seo, agus mar sin níon órad ulbhaam. Ach tá mai fearhuioch go túris.ie go cheantaigh go Garbhí agus Ciarán Súláin agus Marníine agus Kevin Hickey rimpe thug cúnachom ó thosamuid trí blianachain tumuid I leog amhródul as sa bhailte agus tumuid fearhuioch go chulagan I bhíonn léamh agus bhíonn túir scéalt a chuin agus tá mai ansás lei seo áil agus gur míl maithagaí. Agus leis an chéad chaisegóir eile tá aine ná? Eistóir na bliana. Níim seo taid le tá. Dara ó dúáin Seamus Connolly an Klondike. Cymys ta wyd? Fi? Fi? Wyt ti'n gyda'r o'ch sian led fi'n y ganlis bon na? Ili Sam, gyda chi afsio hyn? Iar o'r chat. Gwyn i'ch sip sy'n rwyd y be a'ch obwyr. Nes, na chos sy'n best ag o magia. Chyn yn mer maid. Gymedi Seán ffos. Mac dara o farta. Taig o didan rostnrún. Sy'n sy'n modd John o'ch Julie cyn I. Og Seamus fi cael tam. Mwyn i'n dje trwg. Seamus?
Ach, sy'n gofyn yn gwys mar sy'n? Tá siad róte nachhfuil, crochletir mae fe'n agus caisi sa sosbonid. Lag tú ceapir leafn o'r cyn dws? Iawn chesiad? Sla'n gwyd cartad. Páric, wil tú géisteach ná? Tá má géisteacht. Seán T. O'Malley, Páric Connolly, an Clondyke. Is tú héine tá geistad? Is cadíana san sin? Chailháilach sa grán? Cóchtas agus í atlar maid. Lena mis sé hún ar a bheits an tríal háart agus an gálar fwy smacht. Nílam hú fós chun me facail agus is sipal. Ist. Is féidir le Irish Pat á fucking bagartí an bharmsa. Ach ní ligin me chutte bheith gontáid a rís. Ní, stan weim go mé hus a gontáid ach an headed. Tá lom. Soch déir te farig. Hí tú teag fel groir mé in ar hála seo. Rídín ní bhfuil dánig, Katie Daly, Ross na Rúm. Wel, nar waim an y fágal isina. Fi ma trína cheile. Tíri ma alta, agus wel, ik het rydyle. Fi ma geri eired laat. A han ma rhywun sywenia fi on, a botwn Ámatja a bhí agus nuiste tú gur muí. Geirstad ní het rún sa bháin a bhíán. Bhfuil ana mar bhar. Well? Aberham? Fracar ma cheist, Katie, a bhfuil ana a mar. Tá. Tá, ana mar nachfuil. Well, cé hain an anam day? Mac! Mac, I fi on. Agus buaiteoir an chaisegóir seo ná Dara ó Dúán ar ól Seamus Connolly an Clondyke. Tá fíorhuichas as cholaganna a bhí baintach leis Clondyke. Tá tá dear gormsa gur a páirt lárnach sa scélan agus buaim tréú le cholaganna sa gategorí ní féidir rá ghfuil duine bháin níos fearna den cí le gaiisteach ní sé nús rása 100 méidir na tá mar sin ach tá aitheantas atá tu rin. Tá sé táhachtach, mar ní minic bhés tú gobar, ní minic bhés tú an de siad bheith gobar ar rudí mar seo. Agus bhil am fersin rá chu níor sé baintach leis tágra seo. Ach cíaran na cofaí nar mí chéad scona na bhí me gaibreir rinne me preise cho agus fós dosta sé ríist me. So tá an bhilian nó móda le gola cho sin fersin just go persan go mhaim bhim heóir leis fersin. Gur má go hí. Agus sin an chéad chaisegóir eile bheith san ná Láthirán Gréasáin na bliana. www.tuairisc.ie www.nos.ie www.meonelle.ie www.core.ie
agus sin buúir an chategóir seo ná nós.caí. Lóchrann tílar nói bí grú agamsa, agus sinna fág cap mé going bhile sin in áit Tommy Rua, ach tá ásarm gro méh in an tata níos agus an dúise a bhailú agus deir sí hain cúpla focail. Gur míle maithagah is dói tá nósach brach go mór ar na scríbhnaí a bhín sa scrío a an seachtain dúin agus seo dúist na scríbhnaí. Gur míle maithagah. Gur maith a bhéh. Agus muid a druidir mit an zéire. An chéad chategóir eile ná Réalta óg na bliana. Chuimhní chail. Is ó litir ceann a gúta chun an gáil do chuimhní chail. Bhaint sí céim sa gailge agus irisóireachtamach in ollscoil Chathair Bhaile Clia a 2016. Is fís irisóirí don suíomh nuachta meón eile. Tuairiscóir nuachta don nuacht RTA agus TG Cahir, agus bíonn siad cloisteáil ar RTA Radio na Gaeltachta go minic. Bhí sin na láithreoir ar a gláir telefíse de fáistí WAC ar Cúla Cahir. Is breire bheith gníomhach ar na meán hóisialta agus an réilge chur chun cín ar an lehéad de Snapchat. Is vlogálaí í don chanéal YouTube TusaTube agus de BBC Gaeilge chomá. Siúan ní rinn. Rugag agus tógag siúan a maile hún delgan, ach tá sé chur fuatha am le clia le breis agus déim níananis. Céimí de chud UCD chu sé gobar ánar feag seala, ó hinine le tá seala na caitice le conan na Gaeilge, le hoscail bháinúd, gailchaltúr, foras na Gaeilge agus inis RTA, áit a bhfuil sé gobar mar chóirdathóir digitach Gaeilge an. Bhanig sí as an nua siomh gréasáin dá hangach sa bhliain 2016. Tá calún scrífa ag siúan don Irish Times agus don Journal le DNA. Is colónaí rialta de chud nós agus duine bhfuil spéis buarachas na meán hóisialta. Tá siúan an bhródú las beoir éigen an chiad fadchréile an Gaeilge de chud RTA atá á léirú agus á láthruúige I damhta le ananí Bhreisleáin agus Sinéadní Uachtarán. Andrew de Peir. Is as carrig na siúile a gunda Hebridáin Andrew de Peir, agus tá sé sa chearú blian dá chéim Chumarsáide an ollscoil na Héireann Gaillimh. Faoi láthair tá Andrew le cloisteáil mar uairisceoir ar RTA Radio na Gaeltachta I Mbaile Clia. Có láithreoir an bricfasta blasta ar Radio na Lifa agus mar láithreoir an seinliste ar RTA Pulse. Tá Andrew mar chud an irin léireacháin na chláir Blánad Liv ar RTA Radio na Gaeltachta agus de Marty Squad ar RTA Radio Héan Freisin. Fáil si ag séthar dá chud seachtain san Irish Independent Hannah agus tá tréimhsí caiteige ag obair ar chláir telefíse chomá. Sláine ní chahaláin. Is an gomín a gorcaíine sláine ní chahaláin. Is céimí de chud acadamh na hoscailíochta Gaeilge, Gaillimh agus na dhéag ag críochnú in UCD mar a raibh sí múna chomá. Chaisí seala gobar mar eisteúil a gobar a gláiste ide le heifig na nibricha poblí sa rannág planála tangan le húdras na Gaeltachta, le chláistí chorcaíine agus éireacht chorcaíine. Le cúpla bliana nuas tá sí gobar mar láithreoir ar TG Cahir ar rásaí Listúir, agus mar chláireachtere le RTA Radio na Gaeltachta. Buinn sí antainmh as a bheith gábhránaíocht ar a seanós, agus as drámaíocht chomá. Im líana tá blag tostathaithe faoi na máthir ctíine nó nein mar a thugann siad, chun na dearóda sí go dó an severas cultúr agus Gaeilge atá ché. Seán ó Buí.
Is de bhunna Lóchrann in Gaeltacht tír chonneil Seán ó Bhuail. Is céimi an óireach de chud choláiste olscoileach bheile clia agus acadamh na hoscoilíochta Gaeilge Gaillimhe. Tá Seán a gobar mar siad seoir le meán eile .caí le ceithre bliana nuas. Bhí Seán le feiceáil ar a scáileán ar BBC Gaeilge im mbliana mar thuairisceoir sa trá úr nua an focail scoil. Bhí láthair tá sé gobar mar cheamradóir stúrathir ar chláir fascination nua a chréilfar ar TG4 an bhliain se chúin. Bhíonn Seán a plé le cuasaí radio go rialta fasta. Seo an dara blian dó an srá tochailt staire a chur láthair ar BBC Gaeilge. Is eistóir é Seán chomá. Bhíonn sé le feiceáil go rialta ar an subaldrama Ros na Rún agus páirt Adam McDonagh aige an conalach Prosta Dána. Beidh Seán le feiceáil sa sconán a murder bham tresna níos muile sa bhliain ar TG4 fasta. Catlín Nicé. Is as an tanmhaile a gluichean éile de Chatlín. Tá sí gobar mar lárathóir aimsire agus leanúnachas le TG4. Bhí sí mar lárathóir ar féilte im líana agus ar chamchóirt chud na Gaeltachtaí ar fud fad na tíre. Chonig minn Catlín ag mar clásanna oring ihe hána gá bhliain in éige chéile. Hána sí chua héin tris blanc hintí í a bhla agus bhí sí gomórtas le Catlín eile. Art Parkinson. Is as buna phobal a gúnta runangáil de Art Parkinson. An duine is óige atá ghearliste na réaltaí óga im líana. Beir an 9 ó Kubo and the Two Strings agus Game of Thrones. Dúinn sé chud stadéir trí bhean na Gaeilge agus bíonn sé cleachta trí Gaeilge ar fuair a domhain agus sconáin á dhéanamhaige. Ba é duine de siúr a bhí mar ambassadóir de heachtain na Gaeilge a 2017. Tá sé anmhórtasach as a hangel húchas agus bíonn sé úntach blódúil í a lát ó lá go lá agus é mun na chéirt mar eistóir. Agus an bhuaiteoir sa chaisegóir seo ná Sláine ní Chathalainn. Sais grama hen nuair sa dúirt fachna. Níor bhéon chuine gom lei seo ach stocha go gartum gur maithe go rá leis na hen duine thug bhóta dom a chosan euro ar th fad. Agus tá annach chu deochanna le seaamh gom do riine nach a stólam gáirthe Joe Donnellinson agus ré. Ach bhí mar caiintear chumach ag go cúpla seachtain ó hen méhénig agus na daine eile bhíiste ar go mórta sa agus sinna caiint ar go bhfuil se go hálinn an nuúchan na gáilta na le héadí de rod. Agus is cuma céintanga go bhfuil míid go briútí, Tá míid chomacíanna le locht na meáin bhír le nó éontanga eile. Agus is dóibh san ar fad é seo chum a nocht go mórmhór mar cháir de siúní chuoine agus Seán ó Bhuail go rah sa chláiste leotha sean a hennig go rih fad. Agus caime bucha speisialta gáil le nein náfuilinn sa nocht. Agus mór meach nein is dócha nadidir an mech an post a gom is a hágum sa láhainmhan ar réú na Gaeltachta, mar mecha í tóchan a bech mo chud Gaeilline beidir cho flúirseach a gom is a há ach chomáile sin jaslam buchas a gháil le Lochtan radio. Jack as postahuirtum agus muíine bheit ige asam an chiad láirí ah cúpla blian ó hin agus go háirthe locht nuacht an deisgirt a thugan sanolalas nam líantadum na hen lá nuair bhí mistí sa tuairma nuachta leotha agus nuas dúirt nós an son bí de brathagóní ar an bobbal as na scéalta thuirtúin agus bí de gcóí lerg scéalta nuachta. Gur maithagad. Cógáirdeachas leat a lána. Agus inis tá muid takeí go dtí Gradaim Chumarsáide na híthe. Chumarsáide an Oireachtais Searmanas. Bhásta géadí go taban an ára ar an cearthú lá go bhí úl agus ganéoch chuige cear blian gís. Go aircha thóg leis
Bhí clúgus cáil baint amach ag mar chréaltóir. Bhí sé cumasach a Muimhneacháide, eticúla na chorchaige, agus cinálta, mucanta agus fearúil mar rinne. Bhí sé passionanta fi chóirsaí sport agus go háid clufií an chuman luchla scéal. Has a sémas migéidí gobar le RTE radio na Gaeltacht de Simléan 988 agus ní a bhada go nearna sé a bharc mar frochtar is sports. Capfuin na bhainis so réún gon tuisgur sa bblion 2004 agus an bblion cena céine sin run an teireachtas Gradaim Chumarsáide sa chategóir Crealtóir radio na bliana mar ahantas a chuid aibre an glár bórscéalta. Féchagí seo leabhar Tá sé andeachar chuirsí an hémas migéidí agus an méid bhaint amach mar chrailtóid, agus an méid bhaint amach mar rinne chumá. Sto hí ceangan rudí smóháin leis mar rinne ná gur cuma cinnáid ar se gail, bhíoh cardí go choláid. I daoine gobar leis an seo feh blianta fada sa le danig mar sin seo, agus bhísam gur dulaigh a hanaíon cabbé, agus gur más bhíantar bhí sé mar cineal cóleachaí agus léirí ar salúir sin past banistíoachta sa bhíaithne go nearrig an level sin an sin ar bhar sin past banistíoachta bhí sé díra mar a ggéana. Is dóithe gur ag se cehníí a gonne le agus gur ó daoine nar ó aine bí acu ar hémas nar bhfuil le sémas a riamh ach híl siad gur ó aine acuar fríd a chuid creaaltarachta agus a chuid trachtarachta agus a chuid ibre mar iriseár agus mar bhainisteoir radio agus céanar bhfuil siad leis i riamh bhí ard bheas acu agus iad sinna gimmart le cór. An aine smóbheach ag leor go na héisteí ag radio na Gaeltacht ar hémas migéidín an bhíidir géisteach leis chulaí ar seachtain ar chlárachaí sport. Sáthráchtaide, fiswaige agus ólaswaige ar chórsaí pelle. Ach níos móna sin bhí ceangal aige le Lochrann chumanúir he scéal freisin. Tá cehní cén deasa go mar chléirethain meid an seo sa stúdiún seo agus ceoltarí agus bhí ácaid bhhain an seo na nena me dermad a ríir. Sémas a léirú agus bhí foiid waige lei sé teomlan a bhí na casadí hall sa chárneal an sin. Bhí Paul Macruarí, coppla daine sel an Haríon, bhí ceoltarí agus dásarí as racarnú gan na mí. Bhí Mike Danino sé gnéanana díabha ar as Céirí stíling. Bhí Johnny Fedig Feater is stíling Johnny Connolly is Connemara. Gang lig dásarí bhí Claire Emid an sin daoine dása ar a tamas agus rud a leid de gal téir gal creachta gal stíon seo agus sémas na hí muoi chunead súlar rud a leig stína cinnte go hána de gal a gart agus sin bhí bua ar leithiige cineal ligint a rudí maithítarla agus sin néite héag dríochttas nar a tá daineart ar a stúr agus tarlaíon dríocht an sin a teasad ggóil daineart mai ar a stúr a gcóí, so bhí bua na mar sin aige. Tá go leor scéalta ganíseach faoi hémas ó bhása sé agus fiú aimside a tochraide chamach. Ceangan rudí ar bhealach a léide cecha cumasach agus an bheas a bhí ag daoine ar hémas migéidean na méidir bhéle ráigen tá Seán ó galachid aimside a tochraide. Buas ar an altáid, dúirt sé ceangan na héchtaí smó a rinne sémas a díomh ná go réidir leis muinteún chuman lo heascail i liog a chuneal leis agus deirta go mín sé sin an deachar chola beh a thuirt leat an tá mar fad ach sin a go ddíireach a rinne sémas sin an sort duine bhí an. Nada girl na séite, tá nada girl na séite go bar Kingsman brefne. Níor clúm sa bheith sportarí so nar bhí sé sin na léirú agus me se léirú bheir sin méchaneal ceart a gcóí a hiú, go cinnte méchaneal ceart a hiú cuasaí sport na níor tuairm faoin spé amsa. Vis me má guair nar mar se pellgéil arí agus cé gur trachtar mór na ngéile bhí an na goige alú bhí áhar magaí a gannn sin gur fearmór sacr a bhí an fearmór man chuin aontaithe agus ag gimachta nonga go man chuin cluí ó am go chéile. Tíomh muid a haid ibre Harbí, danne onanta cinealta a bhíon sémas. Danne smútí ar go dé mar a bhuachaíonn an danne eile agus é canslafa. Níor chuila mé a rétrod a bí másla fágaoine ná gartú daoine i riamh. Má bhí rud a bí le réiteige le daoine bhí se gcónaí dearafa agus Malta. Dúir daoine gur danne fuiileith a bhí an agus ní ábhéil a bí sin ba é danne fuiileith a bhíon sémas agus crunan muid go móra. Nuair a bhás a sémas níl chuirsí ar a spás a dága sé. Tá sin go chuir seisteach go mór ar an drama bhí gobar leis na deirí bega agus ar a gantar má gúir tuas an sin.
ach bhí se le braháid níos fuide bháile ná sin. Tá daoine ngáile, tá daoine géirí, cóleacaithe leis an seo, fós atá anmhrónach nach bhfuil sémas linní smó, agus éiríonn siad an mant sin ar an éir agus is síl raidió nó Gaeltacht a chamá. Agus rís léiríonn sé sin cinál duine bhí ann, gona bhí sé tíochtaisteach, bhí sé geallháireach agus fearir níl an man go gáiri sin le feiceáil níos mó hain. Tanach séte agus tá chlué canis na héan, Gabhí agus a dóigíag, bunte agdal an gálar bu go, ceire funte bhí an sa dearú, dó a hííag agdal na gáil, nóidir trídíag ag mó, hí ceire funte na nídíag nósa dó, an tainhhar a riamh a bhaindal na gáil, le canis na héan, bhfuil seo Gabhí agus a dóigíag, agus tá sé deantarí seacu. Iaramanis Dolores Vigési ban chéile héimis ghlach leis an Ghradaim. Chur gí fáil sa rion Palawardáil. Arm na Ghradaim na máú a bhí an seamas me géidí. Well dá híon cabbí, ach nar a thugad sé ar a seoirí agus chláraí réidir na Gaeltachta fu scíal defriil ar fád aige. Ala cuidú dé cabbí cinnáitiúil seamas na phléithis náirt a gang an huasarin sa coinneal súlarin. Teigim go maiid in a óid bheith chuine héan go méidse ionta brádul as nánar mhuair seo a tá Bronnfaidh. Mar haula, tumadinita bronnta le seamas, agus bhí gcónaí, be é tús agus dearú ahan rodtuin. Agus bóid linne ar muoithas a thuirt, da líam, da waring, agus da choiste neratis, as nánar mhuair seo a thuirt dó, agus as Ghradaim seo a bhran na warinne in ánar, ar a duine a behawaití an síl suganne. Gur míle maithí go bhfuil go lear. Dolores agus gur míle agah se ar fád. Sin zere le himachtaí effigiúil na híthe nacht, buála mo bhuichas a rá le chulagan a bhí páirteach an agrú Gradaim Chumarsáide an Oireachtais na bliana seo, Locht na máin Chumarsáide atá gobar tríomháin na Gaeilge, an drám ar fád a bhí anamnaiche agus ranaí gon ghearliste. Córáirteachas le chulaganna a bhua Ghradaim agus bannig í solt as an godéile go níe bei bí agus deochatíocht amach inis go garid agus chomála sin bei ar paparazzi hain Seán ó Manin I ggéar orí fannach le Ghradaim, fannach le Greengrafannaí. Freisin buáil an buchas a rá le fur an teligéil rinne obair ar réiteach na hí nacht agus na míran níos ganán ar fád albhúdúin. Bannig í taine was an godéile go níe gur míle maithagaí.